Serka nos ainda esei no ta e kaso na Aruba, pero esei no ke men ku nos mester drumi. Nos mester ta na alerta pa wak uno, importashonnan di dengue, kasonan di dengue, i tambe dos, pa nos ta riba alerta riba nos mes pa ban bisa tene nos áreanan liber di sangura. Esei ta e parti prevenshon ku nos ta hasi i esei ta e parti importante awoki pa nos por prevení e, kon ta bisa, e transmishon di dengue dor di eliminá kriaderonan di sangura. Semper ta keda kaso di importashon. Dus e hendenan, ban bisa bishitante, por ta un turista òf un hende ku a bai kinan vakansi na un na Colombia por ehèmpel, Venezuela, ya ta tiki di mas difísil pa Brazil, pero tur e paisnan Latinoamérika òf islanan den Karibe tin chèns di haña dengue. Anto ora un persona asina ta yega Aruba, bira malu por ta akinan i si bo tin e sangura rònt di bo kas, bo ta infektá ful bo famia, bo ta infektá ful bo bisiñanan. Anto esei nos tin ku purba evitá. Dengue, dengo, dengue, zika i chikungunya tur tres ta malesanan ku ta wòrdu pasa solamente dor di e sangura aki, dus e Aedes aegypti. Dus en prinsipio bo bisa ta basta fásil pa nos por elimin'é, pero nos no ta mirando ku ban bisa den komunidat nos ta tuma e kasonan aki na serio. Dus mirando tur e situashon ku tin rònt di nos pais, Den Caribe, den Latinoamerica toch nos ta yega cierto casnan cu bo ta haya y awoki bo ta haya hemchi cu bari di di awa cu gien di sangura. Mi tin cu bisa cu den e temporada aki nos ta bisa ya ta seco, awa no ta yobe, tin hopi biento, nos no ta supos di sangura. En berdad nos ta supos di sangura pero nos tin. Anto ora nos controla e casnan kico nos ta haya e problema mas grandi ta hemchi, bari y scoter di awa. Esei ta bin dor di awa di erko? Esei ta bin un parti dor di awa di erko i un parti ainda di hende tin awa wardá di yobida di desèmber, yanüari. Anto e ora mi ta bisa bèrdat bo kohe awa bo ta bisa bo ta muha hende ta bisa no nos ta muha mata kuné pero e nos tin tres kuater luna kaba ku e barí di awa ta pará anto si bo no take care di awa si bo no tira kos aden pa sangura si bo no tap'el e bon bo tin un criadero tur e lunanan aki bo tin un criadero na bo cas dus si kalke hende bisiña yega malo bo tambe tin chance grandi di haya den e ora.